Iawn, wel, plis trowch gyda fi i Genesis 3. Genesis 3. Fi'n mynd i ddarllen y bennod gyfan i ni. Yr oedd y sarf yn fwy cyfrwys na'r holl fwystfilod gwellt a wnaed gan yr arglwydd Dduw. A dywedodd wrth y wraig, a yw'n Duw yn wir wedi dweud, ni chewch fwyta yr un o goed yr ardd. Dywedodd y wraig wrth y sarf, cawn fwyta o ffrwyth coed yr ardd, ond am ffrwyth y goeden sydd yng nghanol yr ardd, dywedodd Duw, peidiwch â bwyta ohono, na chyffwrdd ag ef rhag i chi farw. Ond dywedodd y sarf wrth y wraig, na, ni fyddwch farw, ond fe wir Duw yr agorir eich llygaid, y dydd y bwytewch ohono, a byddwch fel Duw, neu fel diwiau, yn gwybod da a drwg. A pan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda i fwyta ohono, a'i fod yn deg i'r golwg ac yn bren i'w ddymuno i beri doethineb, cymerodd o'i ffrwyth a'i fwyta, a'i roi hefyd i'w gŵr oedd gyda hi, a bwytaodd yntau. Yna agorwyd ei llygad hwy illgau i wybod ei bod yn noeth, a gwniasant ddail ffig ysbren i wneud ffedogau iddynt ei hunain. A chlywsant sŵn yr arglwydd Dduw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd. Ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr arglwydd Dduw ymysg coed yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn, a dweud wrtho, ble rwy ti? Atebodd yntau, clywais dy sŵn yn yr ardd, ac ofnais oherwydd fy mod yn noeth ac ymguddiais. Dywedodd yntau, pwy y ddywedodd wrthyt dy fod yn noeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren o gyrchmynnais i ti beidio bwyta ohono? A dywedodd y dyn, y wraig aroddais di fod gyda mi, a roes i mi o ffrwyth y pren a bwyteais unau. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y wraig, pam y gwneithost hyn? A dywedodd y wraig, y sarf am twyllodd a bwyteais unau. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y sarf, am i ti wneud hyn yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeiliaid ac na'r holl fwystfilod gwyllt, byddi'n ymlusgo ar dy dor ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. Gosoda felyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy ben di, a thithau'n ysigo i sawdl ef. Dywedodd wrth y wraig, bydda fy'n amlhau yn ddirfawr dy boen a thwewyr, mewn poen y byddi'n geni plant. Eto, bydd dy ddehead am dy ŵr, a bydd ef yn llywodraethu arnat. Dywedodd wrth adda, am i ti wrando ar lais dy wraig a bwyta o'r pren y gorchmynnais i ti beidio a bwyta ohono, melltigedig yw'r ddeiar o'th achos. Trwy lafur y bwyteu ohono holl ddyddiau dy fywyd. Bydd yn rhoi i ti ddraen ac ysgall a byddi'n bwyta llysiau gwyllt. Trwy chwys dy wyneb byddi'n bwyta bara, hyd o'n i ddychwelu i'r pridd, oherwydd ohono ych gymerwyd llwch wyt ti ac i'r llwch y dychwelu. Rhoddodd y dyn i'w wraig yr enw Efa, a mae hi oedd mam pob un byw. A gwnaeth yr arglwydd Dduw beisiau crwyn i adda a'i wraig a'i gwisgo amdanynt. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw, edrychwch y mae'r dyn fel un ohonom ni, yn gwybod da a drwg. Yn awr, rhaid iddo beidio ag estyn ei law a chymryd hefyd o bren y bywyd, a bwyta a byw hyd byth. Am hynny anfonodd yr arglwydd Dduw ef allan o ardd Eden, i drin y tir y cymerwyd ef ohono. Gyrrodd y dyn allan a gosododd geriwbiaid i'r dwyrain o ardd Eden a chleddyf fflamllyd yn chwirlio i warchod y ffordd at bren y bywyd. Amen. Iawn, wel, yr adnod falle sydd yn rhyw fath o thema i ni y bore yma yw 1 Ioan 3 adnod 8 sydd yn dweud hyn. O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod, oherwydd y mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad. I ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw.
A felly'n benodol, y darn ola yna i ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. Sa'n gwybod os chi wedi bod yn dilyn yr Euros, y gystadleuaeth yn yr Almaen, ond pan mae tîmoedd yn chwarae yn erbyn ei gilydd, maen nhw'n paratoi o flaen llaw, ac un o'r pethau cyntaf maen nhw'n gwneud yw edrych ar yr opposition, y gelyn. Be maen nhw'n gwneud yw paratoi trwy edrych ar beth yw eu tactegau nhw, beth yw eu bwriadau nhw, beth yw eu cryfderau nhw, mwyn gallu meddwl, wel, sut dyn ni'n mynd i ddelio gyda'r yr opposition yma, eu ymysodiadau nhw. Ac yn yr un ffordd mae Iesu'n dweud bod wedi dod i ddinistrio gweithredoedd y diafol. Mae'r diafol yn gweithredu, a mae Iesu wedi dod mwyn dinistrio y gweithredoedd yna. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar, yn gyntaf, beth yw y bygythiadau, beth yw yr opposition, beth yw gweithredoedd Satan. Sut mae yn dymuno sbwylio ein perthynas ni gyda Duw. Ac mewn un ystyr wedi sbwylio ein perthynas ni gyda Duw. Ac yna, dyn ni'n mynd i edrych ar sut mae Iesu wedi dinistrio y gweithredoedd yna. Felly, dyna'r bwriad ar gyfer bore yma. Felly, Genesis 3 i ddechrau . Beth yw gweithredoedd y diafol? Wel, mae'n cael ei weld yn glir iawn fan hyn, beth yw natur a gweithredoedd y diafol. Yn gyntaf, pwy yw'r diafol yn ôl Genesis 3? Wel, dyn ni'n gweld mae enw fe yw Satan, mae e'n sarf, mae e'n fwystfil a greuwyd, a mae e'n gyfrwys. Dyna'r pethau cyntaf sy'n cael ei ddweud amdano fe. Os ych chi wedyn eisiau troi at Eseia 14 ac Ezekiel 28, fe newch chi weld hefyd fod Satan yn angel sydd wedi syrthio, angel syrthiedig. So, gynt yn angel, ond wedi ymfalchio yn ei harddwch a'i statws ei hunan, ac oherwydd hynny wedi dymuno cael clod iddo fe'i hunan, a cael ei addoli ei hunan, uwch ben Duw, bod eisiau dwy'n clod oddi wrth Dduw a derbyn clod i'w hunan. Ac oherwydd hynny, mae wedi cael ei daflu mas o'r nefoedd i fod ar y ddeiar. Dyna pwy yw y diafol. Ac o'r dechrau, beth yw bwriadau Satan? Beth yw'r fygythiad? Beth mae'n dymuno gwneud? Beth yw ei gôl e? Wel, ei gôl e yw ceisio tynnu clod oddi wrth Dduw. A diverto, os liciwch chi y clod yna, oddi wrth Dduw ato fe'i hunan. Derbyn clod a mawl ac i fuddod pobl fel ni, fod ddim yn heiddi'r clod a'r mawl yna, ond derbyn y clod ei hunan a tynnu'r clod yna oddi wrth Dduw. A dyn ni'n gweld fod e'n gwneud hynny mewn ffurf cyfrwys iawn, iawn, iawn. Mae'n gweithredu drwy geisio bychanu natur Duw, bychanu gair Duw, gwirdroi gair Duw, ac yna dyrchafu pobl a'r cnawd, a'r pethau bydol, mwyn gwerthu celwydd i bobl. Dyn ni'n mynd i weld sut mae hynny'n digwydd yn Genesis 3 bore yma. Yn gyntaf sut mae e'n bychanu natur Duw, neu person Duw, pwy yw Duw. Nawr, os newch chi sgano dros Genesis 3, os yw'r Beibl o'ch blaenau chi, newch chi sylwi, bob tro dyn ni'n darllen am Dduw, dyn ni'n darllen yr arglwydd Dduw. Yr arglwydd Dduw. Bob tro. Heblaw am ddau achlysur. Yr achlysur cyntaf yw pan mae Satan yn siarad am yr arglwydd Dduw. Dyw e ddim yn cyfeirio at yr arglwydd Dduw fel yr arglwydd Dduw, ond dim ond fel Duw. A falle bod chi'n meddwl bod hwnna yn amhwysig, ond mae e'n bwysig iawn. Sylwch trwy gydol y darn, pan mae Moses wedi ysgrifennu y Pentateuch, y 5 llyfr cyntaf, felly Moses wedi ysgrifennu yr arglwydd Dduw. Hynny yw, yn yr Hebraeg, Yahweh. Yahweh Elohim. Elohim yw Duw, Yahweh yw arglwydd. Falle bod chi'n meddwl bod hwnna ddim yn bwysig, ond mae e. Oherwydd Yahweh yw enw y Duw byw. Enw ein Duw ni. Hynny yw, Duw a thad Abraham, Isaac a Jacob. Duw penodol. Duw sydd yn berthynol, relational. Duw sydd wedi
dod a gwneud ei hunan yn hysbys i'r bobl yma. A felly, os liciwch chi, mae Duw yn darlunio i ni fod yn frenin ac yn awdurdodol, ond mae Yahweh, yr arglwydd yw, yn dangos i ni pwy yw ei natur e. Fel arglwydd sydd yn dda, yn dad ac yn gariadlon ac yn un sydd wedi gwneud cyfamod gyda'i bobl. A felly mae e'n subtle iawn nag yw e. Ond beth mae Satan yn gwneud yw, mae e jyst yn galw fe'n Duw. Fel unrhyw dduw arall, rhyw dduw pell i ffwrdd, jyst Duw. Gallai fe hyd yn oed fod gyda dy fach, cyhyd yma Satan yn y cwestiwn. Beth mae'n trial gwneud yw gwneud i Efa, mae'n siarad gyda Efa fan hyn, i feddwl bod e ddim yn dduw cyfamodol cariadlon fel tad, ond bod e jyst yr brenin yma, jyst y bos yma, sydd yn llym ac yn oeraidd ac yn bell i ffwrdd. A felly pan mae'n siarad, mae'n ceisio darlunio Duw i fod yn wahanol i'r Duw yw e. Ac os sylwch chi, it catches on. Mae Efa wedyn yn dweud nid arglwydd Dduw, ond Duw. Dyna sut mae hi wedyn yn cyfeirio at yr arglwydd. Mae'n dal ymlaen. A felly, dyn ni'n gweld sut mae Satan yn dechrau trwy geisio tanseilio natur Duw. Trwy gwneud Duw mas i fod yn dduw, Duw e ddim. Yn rhyw dduw oeraidd pell i ffwrdd yn hytrach na'r Duw yw sef Duw cariadlon, y creuwr, yr un sydd wedi dewis Adda ac Efa, wedi eu caru nhw, wedi eu creu nhw, wedi gwneud cyfamod gyda nhw, eisiau'r gorau ar eu cyfer nhw, eisiau cadw nhw'n saff. Dyna'r Duw yw e. Ond mae Satan yn barod yn ceisio darlunio fod e'n rhywun arall. A felly yn lle bod nhw, wrth iddyn nhw wynebu'r cwestiwn cyntaf. Chi'n sylwi beth yw'r cwestiwn cyntaf? Mae'r cwestiwn yn dod i Efa gyda llaw, a mae'n gofyn, a yw Duw yn wir wedi dweud, ni chewch fwyta o'r un o goed yr ardd? Nawr, mae hwnna'n gwestiwn diddorol yn dydi? Oherwydd, nid dyna, os newch chi edrych yn ôl ar Genesis 2, beth oedd Duw wedi dweud. A mae hwnna'n dod yn ni at yr ail bwynt. Nid jyst tanseilio natur Duw, ond tanseilio geiriau Duw neu gair Duw. Os newch chi edrych yn ôl i Genesis 2, adnod 16 i 17, mae Duw yn siarad gyda Adda, a dyma mae e'n dweud. Rhoddodd yr arglwydd Dduw o'r chymyn i'r dyn, a dweud, ceifwyta'n rhydd o bob coeden yn yr ardd. Ond ni cheifwyta o bren gwybodaeth da a drwg oherwydd y dydd y bwyteu ohono ef byddi'n sicr o farw. Chi'n sylwi ar y gwahaniaeth? Ceifwyta o bob peth yn yr ardd, heblaw am yr un peth. Satan, ydy Duw wir wedi dweud bod chi ddim yn cael bwyta o bopeth? Hynny yw, Duw ddim yn gadael i chi fwynhau popeth. Lle mae un yn dweud, gewch chi bopeth ond yr un ffrwyth, mae Satan yn cwestiynu, ydy'r arglwydd rili mor stingy bod e ddim yn gadael i chi cael bob ffrwyth yn yr ardd? Chi'n sylwi? Chi ddiddorol sut mae Satan yn gweithio? Subtle. Chi ddim yn cael bwyta unrhyw ffrwyth yn yr ardd chi moyn. Mae e fel os byddech chi'n hala plentyn mewn i siop sweets. A bod chi'n gweud wrth y plentyn yna, gei di fwyta unrhyw sweets ti moyn. Unrhyw beth ti moyn, heblaw am yr un jar o sweets na sydd yna. Unrhyw beth ti moyn. Am ddim, unrhyw beth ti moyn. Mwynhad i popeth. Ond mae rheina off limits. Oherwydd, mae gwenwyn ynddyn nhw. A os ti'n mynd i fita sweets na, ti'n mynd i gael dy ladd. A dwi'n digaru di gymaint fel fy mhlentyn i, dwi ddim eisiau ti farw. Felly, please, cadw bant o'r ein. A dychmygwch os byddai'r plentyn yna'n mynd, dyna siomedig fi'n teimlo. Bo fi ddim yn cael free rein o'r holl sweets yn y siop.
Pam fydde fy nhad, ond mae'n galw hyn yn dad, yn gwrthod gadael i fi gael bob sweet yn y siop. O'n i'n meddwl bod e'n yngharu fi. A dyna beth mae Satan yn ceisio gwneud fan hyn. Mae'n gwneud dau beth mewn gwirionedd. Mae'n ceisio gwneud i ni ame gair Duw i ddechrau, a yw Duw wir wedi dweud, ond yna mae'n troi beth sydd yn positif, sef gewch chi fwyta unrhyw beth sydd yn dda ar eich cyfer chi, mae'n rhwystro chi rhag cael yr un peth yna. Mae'n eich rhwystro chi, tynnu'ch sylw chi rhag yr un peth yna. Ceisio gwneud Duw mas i fod yn stingy. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Mae'n amlygu rhywbeth arall i ni, yn ein natur ni, sef bod ni ddim yn trysori gair Duw fel y dylen ni. Oherwydd beth sy'n digwydd? Wel, mae Efa yn ateb. A mae ateb hi'n amlygu natur i chalon hi. Mae hi'n ateb ac yn dweud, mae Duw yn dweud bod ni'n cael bwyta o unrhyw goed o'r ardd, ond dyn ni ddim yn cael bwyta o'r goeden yna. Na i gyffwrdd e chwaith. Na i gyffwrdd e chwaith. Nawr, Duw ddim wedi gweud hynny. Dyw'r arglwydd ddim wedi dweud, gewch chi ddim cyffwrdd y goeden, ond rhywsut nawr mae hi wedi dod i benderfynu bod chi ddim yn fod bwyta na chyffwrdd y goeden, neu fyddwch chi'n marw. Nawr, mae'n bosib, mae bai adda yw hynny. Oherwydd beth sy'n digwydd fan hyn, os chi'n sylwi, yw yn Genesis 2, dyw Efa ddim wedi cael ei chreu pan mae adda'n cael y gorchymyn. Ond, mae'n cael y gorchymyn ac yna mae Efa'n cael ei chreu. A felly beth sy'n digwydd yw, mae hi ddim ond yn gwybod beth yw'r rheolau trwy adda. Second-hand news, right? Second-hand knowledge. Felly mae'n derbyn y neges, ond mae yna miscommunication wedi bod rhywle yn y canol. Einau oherwydd fod adda ddim wedi dweud y neges yn gywir, neu oherwydd fod Efa ddim wedi clywed y neges yn gywir. Ond naill ffordd mae oherwydd fod y neges ddim wedi cael ei drysori. Einau gan adda neu gan Efa. A mae yna wers anferthol i ni fan hyn. Pan mae Duw yn siarad, ydyn ni'n trysori ei airau fel y mae e. Hynny yw, os newch chi sylwi, yn Genesis 2:16, mae Duw yn esbonio pam. Pam bod e ddim eisiau bod nhw'n bwyta y ffrwyth, oherwydd bod e ddim eisiau bod nhw'n marw. Plis peidiwch â bwyta o'r goeden achos dwi'n eich caru chi. Os newch chi fwyta, newch chi farw. Dwi ddim eisiau bod chi'n marw. Felly, plis, cadwch bant o hwnna. Dyna beth ni'n gweld o galon Duw trwy ei airau. Ond nid dyna beth mae Efa yn dweud wrth Satan. Mae hi'n darlunio y gair, ond nid y galon tu ôl i'r gair. A mae'n mor bwysig. Mae'n ychwanegu at y gair hefyd. Mae'n ychwanegu rhyw amod arall bod ni ddim fod cyffwrdd e. Ond mae hi hefyd wedi colli y galon tu ôl i'r gair. Calon Duw, bwriadau Duw, bwrdwn Duw, sef bod nhw'n cael eu cadw rhag marwolaeth. Os i ni, pan ni'n derbyn rheolau fel plant, falle ni'n rhoi rheolau i'n plant ni, beth i ni'n dweud wrthyn nhw? Ydyn ni just yn rhoi rheolau? Na, gobeithio, fel rhieni sydd yn caru'n plant ni, dyn ni'n esbonio pam. Pan dyn ni'n dweud wrth ein plant ni, paid y roed y ddwylo yn y tân, dyn ni ddim yn dweud hynny oherwydd bod ni ddim eisiau iddyn nhw brofi'r excitement o roi eu dwylo nhw'n y tân, bod ni'n rhyw fath o, bod ni'n gas, bod ni ddim eisiau bod nhw'n mwynhau rhoi eu dwylo yn y tân o'r fath brofiad anhygoel. Na, dyn ni ddim eisiau bod nhw'n llosgi, bod nhw'n profi poen, bod nhw'n dioddef. O'ch chi'n sylwi? Mae hi wedi colli golwg ar hynny'n llwyr. Colli golwg ar galon Duw. Mae mor hwydd i ni pan dyn ni'n dod at air Duw i golli golwg o galon Duw. Gobeithio bod ni'n deall beth dwi'n golygu gan hynny. Natur Duw a bwriadau Duw tu ôl i'r holl orchmynion mae'n ei osod allan i ni. Mae'r cyfan oherwydd fod e'n caru ni, ein mwyn ni, fel ein bod ni'n cael byw, nid mwyn i ni farw. A dyna'r gwahaniaeth mewn gwirionedd rhwng Satan a Duw. Mae Satan am ein dinistrio ni. Mae Duw am ein harbed ni, a'n cadw ni, ac am ein i ffynnu a byw fel mae e'n dymuno i ni fyw.
Ac felly, ydyn ni'n trysori gair Duw? Ydyn ni'n cymryd gair Duw i'r galon ac yn gweld calon Duw tu ôl i'r gair? Nid ein rhwystro ni mae eisiau'r gorau ar ein cyfer ni mae. Os yw'r gair wedi dod yn set o reolau i ni, a dyn ni'n dechrau teimlo'n gas neu'n galed tuag at Dduw, a mynd bod ni'n meddwl fod Duw yn ceisio'n cyfyngu ni, mae hwnna'n arwydd i chi bod eich calon chi'n dechrau caledu tuag at yr arglwydd. Okay? A fi eisiau bod hwnna'n suddo mewn. Os ych chi'n dechrau teimlo bod Duw yn ceisio'ch cyfyngu chi, mae'ch calon chi'n dechrau caledu'r arglwydd. Chi'n colli golwg ar natur yr arglwydd. Nid dyna pwy yw ein Duw ni. Mae ein Duw ni yn dduw cariad, yn dduw cyfamodol, yn dduw perthnasol, perthynol, eisiau perthynas gyda ni. A mae'n gwneud pethau ein mwyn ni, ein lles ni. Mae hefyd yn gwneud am ei fod yn sanctaidd wrth gwrs, am ei fod yn gyfiawn. Ond dyna yw ei fwriadau fe ar ein cyfer ni hefyd, yn dyfe, bod ni'n byw mewn cyfiawnder, mewn heddwch gyda fe, nid mewn gelyniaeth iddo fe. Nawr, mae Satan yn dal ati, dyw e ddim wedi gorffen eto wrth gwrs. Nesa, os newch chi sylwi, ar ôl dweud beth mae Duw wedi dweud a cael ein wrong, mae Efa wedi dweud, yn dyfe. Dyn ni ddim i fwyta ohono na chyffwrdd ohono ef. Ond dywedodd y sarf, adnod 4, na, ni fyddwch farw, ond fe wir Duw yr agorir ei llygaid y dydd y bwytewch ohono, a byddwch fel Duw yn gwybod da a drwg. Nawr, dyw e ddim cweit mor subtle, rhagor. Mae nawr jyst yn dweud yn onest ac yn agored. Na. Sa'n mynd i guddio nawr, sa'n trial bod yn sneaky. Na, mae jyst yn outright dweud, na mae Duw yn dweud celwydd. Na, celwydd yw na. Tro yma, mae'n dweud, fyddwch chi ddim yn marw. Fyddwch chi ddim yn marw. Siwr iawn, dim ond ffrwyth yw e. Beth yw e? Yw fod Duw ddim eisiau bod chi fel Duw. Mae e'n ceisio cadw pethau oddi wrthoch chi. Eto, Duw sydd yn ein rhwystro ni rhywsut. Rhwystro ni rhag cael beth mae Duw yn bwriadu, beth mae Duw yn gwybod gallen ni gael, ond Duw ddim eisiau bod ni'n cael rhywsut, bod e'n stingy. Ac yn sydyn mae chwilfrydedd yn dod mewn i galon a meddwl, curiosity, yn dod mewn i feddwl a calon Efa. Tybed, ydw i'n methu allan ar rhywbeth? Ydw i felly yn gallu bod fel Duw? Ydw i rhywsut yn gallu gwybod da drwg fel Duw? A mewn un ystyr, mae yna hanner gwirionedd yna'n dos e. Os ydyn nhw'n pechu, mi fydden nhw'n profi da a drwg. Ond fydden nhw ddim fel Duw. Fydden nhw ddim yn arglwyddiaethu. Dyna'r y celwydd mae Satan yn gwerthu yn dweud. Byddwch chi'n ddiwiau eich hunain. Byddwch chi'n teyrnasu dros eich hunain. Oedd e'n neud i fi feddwl am tŵr Babel. Os nawn ni adeiladu tŵr digod uchel, byddwn ni'n gallu bod ar lefel Duw. Ond celwydd yw hwnna. Celwydd yw e. Celwydd yw e bod ni'n meddwl bod ni'n gallu teyrnasu ar ein bywydau'n hunain a bod fel Duwiau. Ond chi bod beth yw'r tristwch yw, fel mae'n dweud yn Rhufeiniaid 1, maen nhw'n ffeirio neu'n swapo y gwir am gelwydd. Maen nhw'n swapo'r gwir am gelwydd. Maen nhw'n gwrando ar beth sydd gan Satan i'w ddweud. Mae'r curiosity yn dod mewn. A chi'n sylwi, mae'r curiosity'n arwain at edrych nawr yn wahanol ar y ffrwyth. Mae'r ffrwyth nawr yn ddyniadol yn yr olwg, o'r olwg allanol, a hefyd maen nhw'n meddwl, dim ond i fi fwyta'r afal yma, byddai'n fwy doeth. Mae hwnna'n ddiddorol, nag yw e? Mae'n ddyniadol yn allanol, yn deg i'r golwg, mae'n dweud yn adnod 6. Pan ddeallodd y wraig fod y pren yn dda i fwyta ohono, a'i fod yn deg i'r golwg ac yn bren i'w ddymuno i beri doethineb. Cymerodd o'i ffrwyth a'i fwyta, a'i roi'r gŵr. Nawr, dwi ddim yn edrych ar y ffrwyth yna o safbwynt Duw. Rhagor. Mae'n edrych ar y ffrwyth o safbwynt Satan.
Mae'n edrych gyda golwg ddynol, pechadurus. Nid nawr gyda golwg ddwyfol. Dyna'r ffrwyth. Mae'r ffrwyth yna, yn fyna, yn symbol o'r ffaith fod marwolaeth yn reality a fod cosb i anifuddod. Dyna beth yw'r ffrwyth, symbol o hynny. Mae Duw wedi gosod ffin. Gewch chi unrhyw beth chi moyn, ond dyma'r boundaries. Os ych chi'n mynd tu hwnt i'r boundary yma, sef y goeden yma, ych chi'n wynebu cosb. Dyna yw anifuddod. Ond nid dyna sut maen nhw'n edrych ar yr afal neu ar y ffrwyth. Chi'n sylwi? Nid dyna sut maen nhw'n edrych ar y ffrwyth. Mae'n deg i'r golwg, a mae'n gallu dod â doethineb i ni. Os i ni'n edrych ar y byd ac ar ein bodolaeth ni hyd yn oed gyda lens dynol, mae'r pethau dyn ni'n mynd i fynd ar ei hôl nhw yn mynd i fod yn bethau sydd yn bwydo'r hunan. Ond ffolineb yw hynny. Os dyn ni ddim yn edrych ar y byd ac ar yr efengyl, ar bopeth, gyda lens dwyfol, trwy lyged Duw. Beth mae Duw yn ei ddweud? Sut mae Duw yn gweld y ffrwyth yma? Sut mae Duw yn gweld dynolryw? A mae hwnna'n yn cael ei gymhwyso i yn llythrenol popeth. Sut mae Duw yn gweld sut dylwn ni fyw? Sut mae Duw yn gweld priodas? Sut mae Duw yn gweld rhywoldeb, popeth yn llythrenol? Nid beth yn ddynol sydd yn ddyniadol i ni, ond sut mae Duw yn gweld y pethau yma i gyd? Beth mae Duw yn dweud am y pethau yma? Trwy ba lens ydyn ni'n edrych ar y byd? Trwy ba lens ydyn ni'n edrych ar bethau yn cwmpas ni? Achos mae'r pethau yn fydol yn mynd i fod yn ein denu ni i bechod, neu yn mynd i fod yn rhybydd i ni, i'n cadw ni at yr arglwydd, i'n cadw ni gyda'r arglwydd. Nawr am ei bod nhw'n cwmpo, mae'n ei harwain nhw i fod yn anifydd wrth gwrs, ac yn cael eu taflu mas o'r ardd. Maen nhw'n felltigedig, nhw a'r sarf ger bron Duw. Mae cosb yn dod. Mae marwolaeth yn dod. Marwolaeth ysbrydol sydd yn dod yn syth, a goblygiadau hynny yw marwolaeth corfforol hefyd, wrth gwrs. Nes i ddarllen yn rwle. Genesis 3 is creation choosing to be separated from God on the basis of a lie. Maen nhw'n gwneud y dewis anghywir. Maen nhw'n credu celwydd. Ych chi gwestiwn i ni bore yma, ydyn ni'n credu celwydd sydd yn ein gwahanu ni oddi wrth fyw? Na, Duw ddim eisiau'r gorau drosto ti. Na, Duw ddim yn mynd i farw, mae popeth yn mynd i fod yn ffain. Neu ydyn ni'n trysori gair Duw? Ydyn ni'n byw mewn heddwch gyda Duw? Ond mae yna newyddion da wrth gwrs, a ni'n gorffen gyda hyn. Fod goblygiadau i bechod, mae e'n rhyfeddol, hyd yn oed yn Genesis 3, sut mae Duw yn raslon tuag at Adda ag Efa. Yn syth mae e'n rhoi gobaith. Yn syth. Mae yna farn, ac gyda'r farn mae yna obaith. Mae'n rhyfeddol. Os nag yw hwnna'n lloni'ch calon chi, sa'n gwybod beth sy'n mynd i. Gyda'r farn, mae yna elyniaeth yn mynd i fod, a mae yna melltigedig fyddyd i Satan, mae'n dweud wrth Satan, adnod 14 ymlaen. Ond erbyn adnod 15, yr adnod wedyn, mae yna addewid. Ond dwi'n mynd i ddelio gyda ti. Dwi'n mynd i ddadwneud y llanas ti wedi gwneud fan hyn. Dwi'n mynd i roi had i Efa. Dwi'n mynd i roi offspring i Efa. Sydd fi yn dydd yn mynd i sathru ar dy ben di. Na chi raslon yw'r arglwydd. Ei syrthio nhw. Ein syrthio ni, mae e'n raslon. Yn syth. Dyw ddim yn gadael ni yn ein tywyllwch, mae'n rhoi gobaith yn syth. A nid yn unig hynny wrth gwrs, mae'n cael ymlaen i ddweud, mae yna oblygiadau i'n pechod ni. A chi'n gwybod beth? Gras yw hynny. Gras yw'r goblygiadau daearol mae gyd i bechod. Pan dyn ni'n sylweddoli y boen da ni ynddo fe, nawr heddi,
da ni'n sylweddoli bod ni ddim yn iawn gyda Duw. Da ni'n gweld y goblygiadau yma, da ni'n cael ein cyfeirio at ein hangen ni am yr arglwydd. Mae byw mewn byd pechadurus yn ein pwyntio ni at ein hangen ni am y gwaredwr. Os nag ydyn ni'n ymwybodol o'n pechod ni, fyddwn ni byth yn ymwybodol o'n hangen ni i gael ein achub a'n gwaredu o'r pechod yna. A chi'n gwybod yn fwy rhyfeddol eto bron, mae'r arglwydd yn gwisgo ei noethni nhw. Maen nhw fyna yn yr ardd a mae e'n gwisgo ei noethni nhw. Chi anhygoel? Maen nhw'n noeth ac maen nhw'n ymwybodol o'i noethni nhw oherwydd eu pechod nhw. A beth mae'n ei wneud? Mae'n ei gwisgo nhw. Dyw e ddim yn tynnu'r ymwybyddiaeth i ffwrdd, mae'n ei gwisgo nhw. Maen nhw'n gorfod gorwedd mewn gwirionedd yn eu pechod nawr a disgwyl am gyflawniad a ddewid Duw. Ond tra maen nhw'n aros, maen nhw'n cael eu gwisgo. Chi drigarog yw'r arglwydd, bod e'n fodlon gofalu am ei bobl yn y fath ffordd. Ac os mae Genesis 3 yw ni yn dewis anifuddhau ac yn dewis credu celwydd yn lle gwirionedd, y groes yw Iesu yn dadwneud y cyfan, yn dewis cael ei wahanu oddi wrth y tad mwyn i ni gael achubiaeth, mwyn dadwneud y cyfan. Nesod ar draws, but the cross is Jesus choosing to be separated from God the Father, that he might choose to be sin's curse in our place. Mae'n dewis dod yn felltigedig yn ein lle ni. Dyna yr unig ffordd i gael ein rhyddhau. Mae'r felltith arno ni. Allwn ni ddim cael mas ohono fe, ond drwy un perffaith sydd yn fodlon dod â wynebu'r barn yna yn ein lle ni unwaith ac am byth. A ein gwisgo ni gyda cyfiawnder. Nid jyst ein gadael ni gyda, ar y zero, gyda dim byd, ond gyda credyd, cyfiawnder Iesu Grist. A dyna sy'n rhyfeddol yn dyfe. Dyna pam mae'r ardd mor bwysig. Oherwydd yn yr ardd, dyn ni'n gweld cwymp dyn, ond wedyn pan chi'n edrych ar yr anialwch yn Mathew 4, chi'n gweld Iesu yn cyflawni beth oedd Adda ac Efa ddim yn gallu. Chi'n gweld y gwahaniaeth gyda Iesu? Chi'n gweld rhagoriaeth Iesu yn yr ardd, yn yr anialwch? Trowch at Mathew 4. Yn Mathew 4, beth sy'n digwydd yw mae Satan yn gwneud union yr un peth, ceisio tanseilio natur Duw a gair Duw ac addewidion Duw. A beth mae Iesu'n wneud? Mae e'n trysori gair Duw. Mae e'n ailadrodd gair Duw i'r lythyren. I'r lythyren. Achos mae'n deall calon Duw. A pan mae'n cael ei demtio trwy'r cyfan, nid jyst yn yr anialwch, ond hyd yn oed ar y diwedd. Mae'n gwybod na, dwi'n mynd i fod yn ifydd i fy nhad hyd at y diwedd. Mae'n cael digon o gyfleon i ddewis yr hunan o flaen i fuddod i'r tad, ond dyw e ddim yn dewis yr hunan. Mae'n dewis rhoi ei einioes dros ei ddefaid. Bod yn ifydd i'w dad, cyflawni y cyfan. Cyflawni cyfiawnder ein mwyn ni. Satan yw'r wedge sydd wedi dod rhwng Duw a'r greadigaeth. Mae wedi'n gwahanu ni oddi wrth Dduw. Dyna pan maen nhw'n cael eu taflu mas o'r ardd. Sut mae'r arglwydd yn dadwneud y cyfan? Wel, mae e'n creu wedge rhwng ni a Satan. Sy'n rhyfeddol. Mae'n ein torri ni. Dyn ni wedi canu y maglau wedi ei torri am traed yn gwbl rhydd. Dyna beth oedd yn mynd trwy'm mhen ni pan o'n i'n paratoi. Chi'n gweld oherwydd bod ni wedi dewis i fuddod i air Satan, i ni'n nghlwm â Satan, i ni'n nghlwm am pechod ni. Tywysog y byd yma. Ond beth mae Crist wedi gwneud yw torri y chains yna, torri'r y maglau yna, mwyn ein rhyddhau ni. Mae wedi'n tynnu ni mas o deyrnas Satan i fewn i deyrnas nefol. I ni nawr yn ddinasyddion yn nef. A chi beth rhyfeddol yw hynny? Bod ni'n gallu dweud does dim condemniad i rai sydd yng Nghrist Iesu.
Pan mae Satan yn ceisio'n condemnio ni, achos dyna beth mae Satan yn dal i wneud, a dyna beth yw'r cymwysiad mwyaf i ni heddi, yw adnabod y gelyn, adnabod Satan, adnabod ffyrdd Satan. Chi'n gwybod beth mae Satan yn dwlu ar wneud? Danfon seithau ato ni. Cyhuddo, dweud celwyddau, subtleties bach, tanseilio natur gair Duw. Allwn ni sefyll yn gadarn oherwydd does dim condemniad i'r rhai sydd yn Grist Iesu. Mae pob peth mae'n taflu ato ni, dyw e ddim yn stico. Nid oherwydd pwy ydyn ni, ond oherwydd beth mae Crist wedi gwneud drosto ni. Ac felly mae rhaid fod yr efengyl, yr great exchange, sef fod Crist wedi gwisgo ein pechod ni, a bod e wedi rhoi ei gyfiawnder i ni yn ganolog i'r ffordd dyn ni'n byw. Mae rhaid bod ni'n deall hwnna. Dwi ddim yn dderbyniol oherwydd unrhyw beth fi wedi wneud. Dwi'n dderbyniol oherwydd fod Crist wedi gwneud rhywbeth yn fy lle fi. Ydyn ni wedi cael gafel ar hynny? Fel arall, pan mae Satan yn dod ac yn dweud dwyt ti ddim digon da, sut allu di alw dy hunan yn Gristion, chi'n mynd i gredu'r celwydd. Ond os dyn ni'n gallu dweud, dydw i ddim yn ddigon da, ond mae Crist wedi bod yn ddigon da yn fy lle fi, a dyma'r dystiolaeth, mi allwn ni wrth sefyll y diafol. Ga'n annog ni wrth i ni fyw bywyd mwyn ein harglwydd Iesu ac mewn undod gyda'n harglwydd Iesu, bod ni'n cofio pwy yw e. Dyw e ddim yn dduw pell i ffwrdd. Dyw e ddim yn dduw oeraidd. Dyw e ddim yn dduw sydd just yn dduw rules and regulations. Mae e'n arglwydd, Yahweh. Un cyfamodol, cariadlon, perthynol. Un sydd yn dymuno ein cadw ni, yn dymuno ein hadfer ni, yn dymuno gwisgo ni yn lle yn bod ni yn noeth. Ond nid jyst gyda crwyn sydd yn para am chydig bach, ond gyda chyfiawnder Iesu Grist. Chi'n gweld fel nath e wisgo i noethni nhw am y tro, mae wedi gwisgo noethni ni. Trwy'n gwisgo ni gyda Iesu Grist. A mae hwnna'n para am beth. Ydyn ni'n ddiolchgar i'r arglwydd? Ydych chi wedi derbyn y wisg? Fel yn y ddameg yna o'r briodas, mae rhaid i ni dderbyn y wisg sydd yn cael ei roi mwyn i chi gael dod i mewn. Yr unig ffordd i fod yn iawn gyda'r arglwydd yw derbyn cyfiawnder Crist. Diolch amdano fe, i foli fe, byw mewn i fuddod iddo fe, ond deall pam am ei fod yn ein caru ni, am ei fod ein greawdwr perffaith, sydd eisiau'r gorau mwyn ni, mwyn i enw fe. Amen.